Wedi bron 2000 o flynyddoedd hyll, awn yn ôl i'r mis Ebrill, yn gollodd Mary diniweidrwydd i milwr o'r fyddin Rufeinig. 9 mis tew a hir yn hwyrach, a gŵr Joey ddim tamed callach, a'i chariad eang nôl yn rifen. Roedd cynnyrch chwant yn cychwyn llefen. Daeth y ffermwyr defaid, llond eu croen o seidr. Daeth 3Tabled Doeth, dope, opium a gwyn. Bara, pysgod a dŵr. Adda ac Efa. Adolf ac Efa. Joke, gosod datganiad. Cymryd canlyniad. A Iesu, y boio o Nazireth, fe a gwyn a hwrod. Adolf llysieuwr, a Iesu pysgotwr. A fi, a ni, prynu nhw y tocyn i ni ar y tren morffin, cys i fasged llawn bachau yn lle haberdashery hashish. Dylai hashish fod ar y gwasanaeth iechyd, ac mae itgorn yn costio 100. Roeddwn yn gaethwas i'r gwepio, yn darllen islwyn ffolc Ellis yn lle yfyd gwyn a thynnu yn rhowsus. Ganwyd crwt tyfodd i fyny, mwyn i'w system nerfus dorri. Daeth y diwedd i'r triciau dewin wedi cyflenwad gwael o herwyn. Iesu, junkie, hidol. Ei!